Sadurung titiang matur, samatra ngiring sareng-sareng nyinahang rasa pangayubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Betara Kahyangan Désa, sangkaning asung katuara nugraha Ida, Ida dané sareng sami iriki prasida masadu ajeng nglaksanayang dharma wacana puniki nyarengin ring rahinané sané mangkin, ring rahina Anggara Umanis, Wuku Kuningan, tanggal 29 April 2025 puniki, tur sami mangda ngamolihang karahajengan karahayuan malarapan antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Suciang titiang Jero Mangku Kahyangan Désa, Jero Mangku Merajan, Jero Mangku Panti lan Batur, Sanggar Gedé, Bapak Perbekel Désa Samsam, sané mustikayang titiang, sané kusumayang titiang, Bapak Babin, Babinsa, Babin Kamtibmas Désa Samsam, taler sané wangiang titiang, narasumber Bapak Doktor Komang Indra Wirawan, S.S.N., Master Filsafat Hindu nggih, PhD-nya nika. Rahajeng sampun ngrauhin ring acara puniki dados narasumber. Taler sané wangiang titiang Saba Désa lan Kerta Désa adat Samsam, Jero Bendésa Adat lan prajuru sami sané rauhin ring krama Désa Adat Samsam sané sampun prasida ngrauhin acara puniki. Prasida antuk titiang mabah purnaning acara Dharma Wacana niki wantah nunggal. Pertama pamahbah sané sampun titiang atur. Nah, sané kaping kalih sambrama saking Jero Bendésa Adat, malih jebos nunas titiang. Lantur ke acara untengnyané Dharma Wacana utawi Dharma Duda sané jagi kalaksanayang ring rahina mangkin. Inggih Ida dané sareng sami, sané wangiang titiang sajeroning acara pamahbah sampun katur titiang, sané mangkin durusang Jero Bendésa Adat ngamargiang sambrama majeng ring Ida dané sareng sami. Galah katur. Inggih, suksma indik galah. Sadurung titiang matur, lugrayang dumun titiang atur pangastungkara. Om Swastiastu. Sané pinih suci, Jero Mangku Kahyangan Tiga Désa Adat Samsam, sané sampun prasida ngrauhin, taler Jero Mangku Merajan Batur Panti lan Sanggah Gedé, sané sampun ledang rauh ring wenginé mangkin, Bapak Kepala Désa, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, taler Kepala Kewilayahan, tan lali titiang ngaturang suksma majeng ring krama Désa Adat Samsam sané sampun rauh riki ring Balai Banjar Désa Adat Samsam. Nah, indik ampura banget niki, taler niki atur titiang rahajeng rauh majeng ring narasumber sané sampun nagingin galah sané sampun lumin titiang. Nah, ring galah sané becik puniki, titiang ngwéntenang Dharma Wacana, taler Dharma Tula. Niki nagingin, artinya niki saking program kegiatan désa adat yang harus tiang laksanakan, saking program pemerintah niki, gubernur nika, nah, salah satunya peningkatan kapasitas keprajuruan. Nah, punapi mawinan titiang ngrauhang Ida Dané sareng sami, niki prajuru pacang kagentos nyabran tigang warsa, dadosné perlu juga krama nika memahami tentang kapasitas keprajuruan. Kémaon niki untuk hal ini mungkin di mana titiang wéntenang Dharma Tula puniki mengambil tema nilai fungsi dan makna pelawatan Ida Betara pada tradisi Hindu di Bali. Nah, niki akéh dados nanti harapan titiang niki mangda Ida Dané sareng sami prasida ngrauhang pitakén malih jebos tatkala menawi kamar indik penjelasan-penjelasan sané sampun kawedar. Nah, taler Ida Dané tatkala sampun artinya ngamolihang inti dari bebaosan ki, mangda ja taler menyebarkan ke krama sané nénten prasida rauh rahinané mangkin, dumugi raga prasida satu persepsi tentang nilai fungsi dan makna Ida pelawatan punika. Nah, pang ten mangda ja sami punya satu pandangan gitu. Pang ten sami niki memandang dari sudut ini, sudut ini gitu. Ngiring rauh anu niki maknai Dharma Tula niki mangda prasida raga ngamolihang sané patut gitu. Inggih, menawi menika prasida tiang pabah indik rahina mangkin, mangda acara digelis margi niki. Inggih, titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi. Inggih, sadurung jagi kalanturang, wénten pasuguh mata, durus sungguhan. Inggih, cik, inggih para didi sami, sané mangkin jagi tincapang titiang ring undeng acara, inggih punika Dharma Wacana majeng ring Bapak Doktor Komang Indra Wirawan, S.Sn., M.Pil.H., galah katur, inggih, durusang. Suksma, dané jero pangénter antuk galah sané kapaica ring sikian titiang, Ratu Ida Dané sareng sami, sadurungnyané titiang purun matur, nyarengin minakadi pamargi Dharma Wacana ngrauh ring sajeroning Dharma Tula ring rahina sakadi mangkin puniki, ngiring riki raga sareng-sareng nunas ica ring linggih Ida Betara Pragian Mang, untengnyane Ida Betara sane malinggih-malinggih ring wewidangan Tri Kahyangan, Desa Adat Samsam duene, dumugi astu sangkaning pasuecan Ida Betara, iraga sareng sami prasida sidaning don ngamanggihin ring sajeroning kaparipurnan, rahayu rahajeng sekala kalawaning niskala. Malarapan antuk panganjali umat duene, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring dane jero mangku, lanang istri, sareng sami sane banget kasuciang titiang, rauh ring para pekanelan-pekanelan Ida, juru songsong juru pundut Ida Betara, taler ring dane jero manggala, sane banget kasumayang titiang, para uleman sareng sami, dane jero perbekel, babinsa sareng sami, sane nenten prasida titiang nyarca siki kalih, sane banget tresna sihin titiang. Ring galah sane becik puniki minabta nemu ring sajeroning galah sandikala niki. Nggih, niki becik pisan pamargin duene. Pejati sampun sida katur, mangkin iraga jaga pacang nitenin indik suksman kawigunan pelawatan sane marupa barong utawi rangda ring sajeroning iraga maagama Hindu ring Bali puniki. Napi keh nilai fungsi lan makna, lugrayang titiang nganggen bahasa campur-campur niki, mangda mudah dimengerti. Napi keh nilai fungsi dan makna pelawatan, utamanyane barong dan rangda dalam tradisi keyakinan masyarakat Hindu ring Bali. Riantukan ring jaman Kali Senggara puniki, pangandening Kali Murdaning Jana Wimoha matukar arebut kawiryawan tan uring wratnya makalawan pertara Wandawa. Napi mawinan ring sajeroning jaman Kali Senggara puniki akeh manusa we arebat atukar, mauyutan. Padahal pada prinsipnya iraga sampun maduwe geguat, maduwe sastra, srada, keyakinan, maduwe sesuunan, malajahang angga uning ring sajeroning pamargin agama, ngudiang mauyutan. Karena jaman Kali Senggara mangkin, wiarikang japa mantra yan kaselimur dening kang rajas tamas, liu nak nawang sastra, liu nak nawang maagama, kewala ten teleb ring sajeroning daging-daging sastra utawi agama punika. Nyapa kadi aku dadosnya. Nah, sapunika tiang paling sati ya, tiang mangku, tiang pekanelan, tiang dasaran, tiang pukudan Ida Betara, dan seterusnya. Nah, ketika bahasa si aku punika mengkontaminasi kondisi keadaan iraga secara tidak langsung, ego, sombong dadosnyane. Mapan iraga ten teleb. Sangkaning ring sajeroning pamargi punika wenten maosan sira keh nika titiang. Kasapunika, sira keh nika titiang. Napi keh unteng ring sajeroning pamargi titiang idup ring mercapada puniki? Apakah sekedar untuk mencari pekerjaan, ngelah pipis, oh sapunika, ya sudahlah, atau punapi, nenten ja sapunika. Yening iraga maagama Hindu ring Bali, wantah iraga maduwe panca srada, maduwe keyakinan dumun. Sane kabaos Brahman Atman Aikyam. Kan sapunika iraga percaya kapining Brahman, kapining Ida Sang Hyang Widi Wasa, percaya kapining punarbawa, reinkarnasi, moksa utawi setiosnyane. Nah, keyakinan punika harus didasari dengan pamargi sekala niskala. Ten dados iraga berkeyakinan nak mula keto, ten raga selalu berkeyakinan sebuah pembenaran bukan kebenaran. Nak ngudiang keto, nak pidan nak suba keto, bang jak dadong ada liun matakon, jalan enggen. Bukan berarti benar dan salah. Boya ja iwang kalawan yang patut sakemawon, wenang patut iraga memilah dan memilih mangda uning ring sajeroning pamargi. Asapunika manusa dane jero sareng sami ampurayang minabta wau sampun dikenalkan, titiang durung memperkenalkan diri, mangda sampunang titiang nglangkung niki. Dane jero mangku sareng sami mapan weruh ring aran tan weruh ring rupa. Asapunika nyen niki. Nak ngudiang ngomong barong jak rangda, napi ring sajeroning basic bidang keilmuane. Kada sapunika mangda sampun tentrem. Ampurayang dumun titiang lali matur. Titiang wantah pangayah Ida Betara ring Pura Kahyangan Jagat Dalem Batu Sari. Titiang wantah dados juru sapuh Ida Betara ring Pura Dalem, silih sinunggil pangayah Ida ring Denpasar ring Sesetan. Titiang saking Gases Bali. Titiang sadina-dina wantah dados pangayah ring kampus Universitas Hindu Indonesia, dados dosen rika, dados pangayah. Sadina-dina wantah titiang dados pragina, dados dalang, taler ngamargiang tetamian nak udah, ngamargiang ngamecikang pelawat Ida Betara dados juru undagi. Wus sapunika pamargin titiang ring sida dina ring Kota Denpasar watas dados kelompok ahli bidang pariwisata dan kebudayaan. Titiang dados pembina Teruna Hindu duéné. Titiang dados Ketua 1 Komisi PHDI bidang organisasi. Taler titiang dados masyarakat biasa. Ring sajeroning margi nika wantah geginan titiang sadina-dina, tatkala titiang ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina astungkara ring tepeng mangkin puniki kasudi dados pangayah ring umat duéné. Nah, ring galah sané becik puniki titiang ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, riantukan pamargi puniki sampun tami sinami titiang ring leluhur titiang makasami, ring I Kompiang, I Pekak, I Bapa, rauh titiang makasami puniki. Wantah ring sajeroning pamargi titiang ring yayasan punika wantah ngamargiang pelestarian seni adat budaya agama duéné. Uling ring tengahing garbaning samskara, ring tengah basangé, magedong-gedongé, nak idup kanti nak mati. Ring sajeroning dewa yadnya, panca yadnya, kang sinengguh, titiang ngamargiang makasami punika sareng I Beli, sareng I Rama utawi setiosnyané. Sakémaon tujuan utama titiang punika wantah melanjutkan, mempertahankan keberlangsungan daripada seni adat budaya agama, mangda sampun kang kasinengguh berat magama Hindu ten. Nak magama Hindu nak aluh, fleksibel. Nak magama Hindu nak sing ada berat. Diastun iraga tuah madué canang atanding ten masalah. Titiang melanjutkan hal seperti nika, tujuannya napi? Mangda masyarakat pada umumnya mengerti dan paham bahwa beragama punika, berbudaya agama punika nénten berat. Nika disesuaikan dengan sastra, dresta utawi simaloka duéné. Pun, dané jero sareng sami, ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, niki wénten pamargi sekala niskala. Tan semata-mata orang berbicara niskala ngiring pawisik, ngiring pamuus, boya ja sapunika. Kita mempercayai pawisik punika. Kita sangat menghargai dan menghormati pamuus punika, sakémaon tetep pamuus punika harus didasari dengan sastra, dresta, loka, sima duéné. Pang ten kang kasinengguh kadéwan-déwan. Hal niki sampun yang sering terjadi, fenomena puniki yang sering terjadi sehingga bias samuh dadosnyané, cén kadén ané madan patut, cén kadén ané madan beneh utawi setiosnyané. Nah, napi untengnyané manusa puniki lekad ring mercapada? Ida Batara ngiang mapica wara nugraha amerta kiunteng. Pun nika barong, barong nika akéh, wénten barong ket, barong macan, barong lembu, barong napi, akéh bentuk barong macan, tergantung tetuek sang sané ngiringan, minakadi pertiwiman Ida Batara. Rangda dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia nika berarti janda, rondo. Tapi yén raga di Bali tidak mengenal rangda, mengenal balu. Pun, yén ampun nak balu, luh ya, muani ya, utawi setiosnyané. Nah, sangkaning punika ada sebuah pertanyaan. Kemudian totonan orang rangda ané malinggih Ratu Gedé, Ratu Gedé nak muani, sing padahane nak luh. Élingan, karena kita membiasakan menyebutkan bahwa itu rangda. Pun sehingga persepsi iraga bahwa to luh ning iangan. Ketika kembali kita kepada konsep beragama berketuhanan, acintya tidak terpikirkan, sira ngidang malinggih rika. Bahkan satu rangda, satu barong bisa dua telu ning ngelinggihan, tergantung ring sira ning nis. Napi realitanya? Ketika ngepel kayu, ketika ngayum, ketika melaspas, masilih asih, masupati, majaya-jaya, sira sané adegan. Itulah yang akan dilinggihkan. Karena iraga berbicara niskala. Pun, nah, rangda punika merupakan atau balu punika, atau titiang sederhanakan, pelawatan Ratu Ayu punika merupakan implementasi daripada kekuatan sakti inggian Betara Siwa, inggian punika Betari Durga. Yéning wénten ya barong ket siki, rangda siki, konsepnya barong suari ataupun rangdanya kekalih. Ampun, nika pasti mengambil niki barong ket, Banaspati Raja, nama lain daripada Kala Ludra. Rangda inggian Betari Durga yang Berawi. Rangda malih siki biasanya warna barak atau warna selem, Batur Kalika Maya. Pun, yén lebih ya kén dua, ada lelima, pasti terinspirasi daripada lontar Panca Durga. Laksmi Durga, Raji Durga, Suksemi Durga, Gori Durga, Betari Durga. Lebih rangda kén lelima terinspirasi daripada lontar Calonarang. lenda, lendi, kadi, guyang, waksisia, masawang dana, madu segara, nama lainnya Ni Rarung. Pun, niki terinspirasi pasti para pelingsir sang sané ngadeg punika terinspirasi dari lontar-lontar puniki, diberikan nama, sastra menyebutkan sapunika. Kenapa namanya berbeda? Karena kembali kepada lokal jenius masyarakat lokal punika, sira sané kadegan, sangkaning keluarlah nama Ratu Ayu, Ratu Gedé, Ratu Bagus, Ratu Alit, Ratu Mas, utawi satiosané punika. Nika berdasarkan atas keyakinan budaya lokal iraga. Pun, nah, mangkin contoh rangda utawi barong yang sudah disakralkan. Titiang madué sesuunan ring Samsan, mapesengan contoh niki, Ratu Gedé Mas Macaling. Ampun, taler ring Désa Pisaga madué sesuunan Ratu Gedé Mas Macaling. Taler niki madué sesuunan berupa barong yang sama, Ratu Gedé Mas Macaling. Kemudian niki, niki ajak niki bisa matiosan. Niki jeg setiap tedun ujan dogén. Niki setiap tedun jeg sabeh dogén. Ya niki setiap tedun jeg matebekang dogén. Kenapa bisa berbeda? Karena kembali kepada nilai, fungsi, dan makna unteng pikayun dané jero sareng sami ngadegang pelawatan. Pertama ada proses, punapi musyawarah mupakat. Rangda barong menika dalam tatanan sakral dibuat berdasarkan satu, sastra, kesepakatan, méh ngaé barong pang ada pakenel setiap odah pang nyak mabesik krama sekala dumun. Ya, sastra ngen guru. Atau dasar ring kabrebehan, grubug gumia. Pun wénten pawisik ngadegang pelawatan, terlepas kapining sekala niskala. Ampun, wus sapunika ketika kal ngadegang, wénten proses ngepel kayu. Setelah musyawarah mupakat, entah berdasarkan sastra, kesepakatan, atau berdasarkan dua bhinéda pawisik kabrebehan. Setelah sepakat, wau proses ala ayuning duasa. Pun, oh, ala ayuning duasa, titiang jaga pacang ngepel kayu, kayu napi niki kal anggén. Kepah, kepuh, rangda, rangdu, polé, dadap wong, cendana, cempaka utawi setiosnyané. Oh, titiang jaga pacang anggén ané madan kayu polé. Kayu polé anggénan ngepel kayu, ala ayuning duasa, Kajang Kliwon, ngepel kayu, masrana upakara Kajang Kliwon. Berarti untengné wisésa. Wus ngepel kayu, ambil pura, kayu niki bakta ka pura, wau diupacarai malih oleh sang pragian wiku, pandita pinandita. Setelah diupacarai, ketapak, wau proses ngayum, membuat pelawatan. Pun kayuné kal anggon tapel, kayuné kal anggon rangda, kal anggon barong utawi setios. Setelah proses pembuatan, proses pembuatan, duasané Kajang Kliwon, wisésa, wisésa. Mangkin duasa jaga pacang ngratep. Masupati melaspas, punapi? Kajang Kliwon ambil malih, malih wisésa. Ampun, wus sapunika ngerehang mangkin punapi? Kajang Kliwon ambil malih wisésa. Pembuktiannya di Calonarang utawi napak pertiwi. Ki prosesnya jelas. Ampun, masupati punika tujuannya adalah menghidupkan prabot sekala, Om Sri Pasupati Ompat, hidup kayu puniki pang ada spirit roh. Secara sekala madasar ban upakara, madasar antuk puja mantra. Pun setelah hidup niki malih bertanya masyarakat. Seken barongné hidup apa sing? Karena konsep apara bakti tetap ada keraguan. Di ngerehang pembuktian. Pun rah reh ruh masuci laksana madéwa seraya nunas panugrahan dija kayun ngereh. Karena Kajang Kliwon, Kajang Kliwon, Kajang Kliwon, otomatis ngerehné pasti di tempat tenget sétra. Yén niki purnama, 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 tidak menutup kemungkinan ngerehné bisa di pura dalem, ada tempat yang lebih landuh. Kita tergantung tetuek. Pun setelah ngereh puniki, asuci laksana memantapkan spirit daripada rangda puniki dengan sang sané nyunggi, sané jaga pacang dados pekudan atau sopir. Perlu sopir puniki proses masakap madatengan, perlu madengen-dengen, perlu majaya-jaya, perlu napi wastané, mawinten, supaya sopir puniki punya SIM. Éling niki, yén ten ngelah SIM, ten mrasidayang jaga pacang nyantel niki. Itu dilakukan pada saat proses pasupati atau sebelumnya, nyanjan. Setelah niki wau ngerehan. Ngereh puniki sebagai salah satu media simbolik memantapkan kembali tentang proses daripada pasupati. Ngereh puniki pastika wénten ceciren. Nah, setelah ngereh niki puput, malih bertanya masyarakat, seken pekudan itu bekerawan ketedun untuk Ida Batara, cén buktiné? Di napak pertiwi utawi di Calonarang, di sini iraga ngrereh rasa bukti, membuktikan daripada keabsahan proses punika. Pun, Ci di nyelontaran, wus nyelontaran, wau katurang puja wali untuk melegalkan keberadaan Barong dan Rangda, wenang puja wali madaging padudusan, padiusan, ngenteg linggih sah ampun niki. Pun, wénten kénten durung kabaos sah niki. Niki proses daripada ngayung pelawatan sampai menjadi barang yang disakralkan. Nika, rikalaning iraga jaga pacang melaspas, masupati ngadagang pelawatan, jelas SOP-nya. Nah, mangkin kembali. Sané atur tiang wau. Niki maparab Ratu Gedé Mas Macaling, niki maparab pateh, niki pateh. Nanging kawigunané matiosan karena proses yang tadi, konsep apara bakti. Nah, ketika kita ingin, ané ujan né terus, engkén carané pang nyak sakti, carané nian teguh sing engkén. Ada proses ngerehan. Ngereh punika bisa dilakukan pang satus, pang siu dados. Kembali kepada tetuek, rangda niki, barong puniki akan dibawakan ke mana fungsi dan maknanya. Ampun, yén bas keras, yén bas galak rangda. Contoh, tadi kasus titiang madué sesuunan. Sidi pisan, terus ngliwon, nyanggra puja wali ngerehan, sehingga Ida Betara sidi, dija nak bisa ngeliak nak sakti, setiap mentar, Ida pasti menang ben di muka kekuburan. Sampai bemani ada nak mapaneduh, sehingga mindset masyarakat tuh bisa. Ya, sehingga biur masyarakat saling kadén. Akhirnya apa yang dilakukan pelingsir? Malih reh pang darma Ida, suud ngereh di setra, ngereh di pusah mangkin. Sehingga mangkin tidak terjadi hal seperti nika. Nah, nikilah tujuan daripada proses sakralisasi punika. Pun yang menyatakan mangkin punapi? Niki sesuunané parabné pateh, pateh, né pateh. Kenapa nilai fungsi dan maknanya berbeda? Kembali kepada proses tadi, satu mandala, tempat gitu. Mandala punika tempat. Niki malinggih ring Pura Dalem. Niki malinggih ring Pura Rambut Siwi atau ring Carik. Niki malinggih ring paumahan. Otomatis tempat ini akan menyatakan perbedaan daripada kualitas. Meskipun Ida Pragian Brahman Atman Aikya, Ida Pragian siki, namun ketika beliau diturunkan dalam konsep apara bakti, dimanusiakan kembali dalam bentuk simbol, pasti mandala tempat yang menyatakan dumun. Sing mungkin di umah nénénan gedénan ketimbang ia malinggih ring Pura Dalem, karena niki kasungsung ngadep Tri Kahyangan. Bumi nyungsung, mandala tempat, jelas. Yantra, simbol, ya, yang dihadirkan, yang dibuat. Ya, simbolnya napi puniki? Rangda napi niki? Barong utawi setiosné. Tantra, kekuatan yang dihadirkan. Sira sané awayang, astawayang niki sané malinggih aksara, tulisan-tulisan suci yang dibuat dalam rerajahan rangda utawi barong tersebut. Niki jelas. Ya, niki yang membedakan kesakralan daripada nilai fungsi dan makna barong dan rangda tersebut. Yastun pateh, né komang, né komang, né komang, komang lekad di griya sik, komang lekad di panti asuhan sik, komang lekad ring dija sik, ring Margi Agung, utawi Panak Ubinjat. Diastun komang, patuh curu-curu manusa, tentu nilai fungsi dan makna komang ini berbeda, kualitasnya akan berbeda. Untuk supaya bisa mensetarakan komang puniki menjadi asas yang sama, perlu sebuah proses ruang dan waktu. Tapi punika perlu upakara, yadnya, dalam tatanan ajaran agama Hindu, wénten tatwa, susila, lan acara nika lumrah. Tatwa punika tetuek, susila punika etika, acara nika implementasinya lah upakara. Bantenlah yang akan menyatakan proses peningkatan status daripada pelawatan puniki. Pun ke barong, ke rangda, proses pembuatan. Nah, mangkin, rikalaning barong dan rangda punika malinggih ring pura, sampun pastika ring pura wénten minakadi jan banggul Ida Betara. Manut ring sajeroning sastra duéné punapi? Pura, puri, purohita, parajana, purana. Pura punika pinaka linggih Ida Betara, simbol pun yang disucikan pura, désa, puseh, dalem utawi setiosné. Puri, sang angaurat, manggala duéné yang bertanggung jawab tentang Tri Hita Karana duéné. Puri, purohita, dané pandita pinandita, jan banggul Ida Betara yang menghubungkan punapi sekala niskala. Jan banggul, nama kerenné pandita, pinandita, pun sulinggih, pemangku. Niki jan banggul wastan. Jan punika anak tangga. Banggul punika yang disucikan, yang dimuliakan, yang mengantarkan para damuh Ida Betara untuk naik tangga, meningkatkan status menjadi lebih baik. Niki kabaos jan banggul. Pengungkapan sederhana jan banggul adalah juru sapuh. Yén kasaran tukang sampat. Éling niki. Jan banggul punika nama kerennya pandita. Oké, pemangku. Ya, orang yang menyangga. Jan banggul niku patah nika. Nama sederhananya masyarakat ring Bali juru sapuh. Ya, ampun anggap remeh juru sapuh punika panugrahan Hyang Pasupati, wantah pamargin bang manik angkeran, dados juru sapuh ring Besakih. Arti daripada juru sapuh punika adalah orang yang setiap hari sekala niskala berkomunikasi dengan Parhyangan Ida Batara, uning kapining geguat linggih Ida Batara, tiap hari nyampatang palinggih, né gedong sira sané malinggih, né tajuk sira sané malinggih, né pelawatan sira sané malinggih. Yén kanti ada jan banggul tan uning sang sapa sira sané kalinggihan, tiang sampun seket tiban dados mangku. Tiang sampun tereh keturunan di mangku, kéwala ketika masyarakat bertanya, "Kak, né nyén malinggih, né nyén adané?" Sing nawang mula kéto berarti ten telep kawigunané dados juru sapuh, berarti selama puniki élah dadosnyané. Pun niki bahaya. Inilah yang menyebabkan pura kehilangan taksu, barong rana kehilangan taksu, dané jan banggul kehilangan taksu, karena jan banggul status dados juru sapuh ten telep ring sajeroning daging-daging pura punika. Ki pura, puri, purohita. Para jana panjak Ida Batara, niki muyudna niki ten telep panjaké ya. Anggén ngao ya, oléng niki. Ya, arebat atukar, wicara ngametuang biuta, ya karena niki ten telep. Purana harus ada dasar sastra, sekala kalawan niskala. Niki sastra puniki anggén geguat, sehingga wénten awig, wénten paruman agung, anggén napi? Anggén untuk membuat kedisiplinan dalam sebuah keyakinan tersebut. Nah, mangkin jan banggul tugasné ngrastiti para panjak Ida Batara mangda rahayu. Pun tugas jan banggul jelas. Yéning di pura wénten kabaos jero mangku atau mangku pamucuk. Nama lain daripada jan banggul, mangku utama. Untuk mempermudah ruang gerak pemangku puniki, jan banggul puniki wénten kabaos jan banggul selir atau sekretaris, pangabih, wakil. Pun untuk mempermudah ketika jan banggul sibuk, sungkan, utawi setiosnyané, dan jan banggul selir. Pun di bawah jan banggul selir puniki, ritatkala ring pura wénten pewayangan Ida Batara, berupa barong, rangda, pratima utawi setiosnyané, di bawah nika wénten kabaos pekandelan, prasadem, permas, juru sutri, juru songsong, juru pundut, juru sunggi, utawi setiosnyané. Niki memiliki tugas dan kewajiban yang berbeda-beda sesuai dengan tupoksi. Pun sadeg, seadeg, sebesik adeg, ané ngadeg punika. Minakadi pepatih, perlinggan Ida Batara. Pateh cara pekandelan, andel-andel, minakadi duén Ida Batara. Pun juru sunggi. Ya, sira juru sunggi. Ritatkala Ida Batara jaga pacang masolah. Pateh tekéning juru pundut. Ritatkala jaga pacang masolah, jaga pacang napak pertiwi, jaga pacang maintar ka dura désa, ka segara, melasti, sira dados nyunggi para panjak Ida Batara dengan catatan mapiuning sekala niskala ijin. Panjak Ida Batara sira dados nyunggi. Yén kal masolah harus bisa ngigel, harus sampun mawinten karena nyolahang prabot sakral. Ten dadi ulian bisa ngigel, ten mawinten. Bedakan dumun niki antara juru sunggi, tapi daerah Tabanan lumrah pekandelan prasadeg punika diberikan julukan juru sunggi, juru pundut. Karena sapunika, nika adalah pengungkapan kebiasaan di masyarakat setempat, tidak perlu diperdebatkan. Yang jelas, ketika dia dinyatakan dados pekandelan, prasadeg, juru sunggi, juru pundut, napi ja punika istilah penyebutan lokal jenis raga di tempat masing-masing. Yang jelas dia harus punya SIM. Yén ten madué SIM, bahaya kena tilang. Nak ngelah SIM kan bisa kena tilang. Yén melanggar, napi malih ten. Cen nika harus mawinten, harus mabersih, majaya-jaya, harus madengen-dengen, majaya-jaya. Sah. Niki sadeg napi niki? Niki juru sunggi napi niki? Jelas. Bolehkah suatu saat nanti kita memecat juru sunggi, memecat dané jan banggul utawi setiosnyané? Boleh ketika dia melanggar daripada serada keyakinan dan aturan awig setempat. Ngujar ala, ngujar apergas, ya, angawé biuta, membuat masyarakat punapi resah, ganti. Mapiuning kén sesuunané karena sudah ten satinut kapining daging-daging linggih Ida Batara. Nika adalah jabatan fungsional, ya, di mana kita diyakini diberikan kepercayaan untuk ngabih ngaturang ayah kelingan. Mangda sampun raga bénjang pungkuran terjadi sesuatu, man bani-bani kén jero mangku, kéngkén, kal bani, kal tagih pungalang manusa né kal natak caru, yén ada nak ngrauh kéto, énggal ba jemaah tirta ketis siram, suud ba ajak ngorta. Karena kembali kepada esensi ketuhanan Tuhan Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Yén ada nak kerauhan ngucap kéto, berarti tan kerauhan déwa, bebainan déwa wastané nika. Élingan. Ki klasternya jelas dumun jero. Ya, jelas dumun. Pun ke barong, nika rangda, meringgih ring pura, wénten pengayah, pengabih, juru permas Ida Betara. Niki jelas makasami. Nah, tatkala iraga ten madué juru pundut utawi pengayah yang akan disakralkan punapi? Nyanjan wastannyané. Nedunin para sutri Ida Betara makasami pengayah mangku kayang tiga tedun nunas baos nyanjan. Ya, nedunin utawi nganggén lekesan. Kieng pun tedun, sané mapica piteket pastika orang-orang yang disinggihkan dengan klaster level yang lebih tinggi. Niki sané mapica pawarak, ning niki anggén, niki anggén utawi setiosnyané. Yén ring cara titiang ring bebadongan, nak kal ngalih pepudan utawi jero mangku, wus nyanjan, nunas pawisik, napi testimoni, wau ngekeb basané. Nggih, ngekeb meneng di pura mayasa kerti 1 hari, 2 hari, 3 hari, sampai abulan telung dina. Napi tujuan ngekeb? Untuk mematangkan dirinya akan menjadi siapa dan ke mana. Kan ngawag, batas kadi nak ngeréhan, oh nang kelor jani suba skalané, suba kasudi kan masyarakat, né skalané nang kelor jani kal ngeréhan, ragané kal nyaluk ngrangda di sétra punapi. Uling ngekeb, bangun ke baju, ke pakaian dalam, disediakan oleh panitia supaya dia benar-benar lepas daripada unsur menapi keraguan. Ki jelas siap ya panitia sehingga di ngeréh nika dia benar-benar melalung memasrahkan dirinya terhadap beliau. Ki prosesnya pingit, ten ada sengawag. Aan meja masih ben mani biasa kal ngigel mulih belum neh kal simpang di warung, ten ada sasapunika. Iki pingit. Nah, itulah SOP punika sering dilanggar sehingga tidak sedikit wénten rangdané tembus. Nggih, wénten rangda sengkala, pepatih duéné tembus utawi setiosnyané karena kita tidak pernah éling untuk menjaga kesucian sang sapasira sané kairing iraga. Tuh. Pun, nika tentang barong dan rangda, prasadeg, permas Ida Batara. Nah, mangkin dané jero sareng sami madué pelawatan, madué barong dan rangda, esensinya jelas. Contoh, pamang pidan titiang madué cuma rangda jak barong manten kalih, mangkin wénten nak kerauhan, wénten pawisik harus ngadeg malih dados napi ten? Sekala niskala. Sekalanyané punapi? Jangkep tur maning tasak, sepakat napi ten? Adung napi ten? Wus sapunika, ring sajeroning niskala, napi dasar hukum ning ngadegin malih? Ulian kabrebehan atau memang wénten putun sanak putran Ida sané jeg pacang makayun ngadeg, sira sané kaadegen, ring dija ngrereh taru, utawi punapi cecirian Ida Batara, jelas. Pun, ten dados ngawag. Élingan, wénten dalam sastra punika mabaosan filsafat ilmu. Filsafat nika bahasa Yunani, filosofi, filosofos, artinya kebenaran. Untuk mencari sebuah kebenaran punika dasarnya keraguan. Kemudian satu sama satu sama dengan dua. Perlu ilmu sains untuk membedah. Perlu filsafat ilmu matematika menjawab. Benar dan salah perlu filsafat ilmu hukum menjawab. Sakit dan sehat filsafat ilmu kesehatan kedokteran menjawab. Nyatuang Betara perlu filsafat ilmu agama. Agama yang menjawab punika. Agama punika tidak terlepas daripada serada keyakinan berketuhanan. Élingan. Dados memang pidan titiang ngelah rangda besik, barong besik, mangkin kal ngarianan kakalih, napi dasarné? Sepakatan sekala untuk memenuhi sebuah pementasan pertunjukan, yéning sampun sepakat, durusang. Yéning nénten, dasar kabrebehan atau pawisik, niki jelas dumun. Ya, yén ten niki jelas, ulian kerauhan manten niki abot, nika mawasta ayuwa wéra. Pun, ki harus jelas puniki, yéning jaga pacang ngadeg pelawat Ida Batara, taru yang akan dipakai jelas. Patuh cara iraga kang ngalih kurenan, dija tongos alamat KK, KTP-né, domisiliné jelas. Mboten kénten kang sinengguh panak bebinjak. Pun biasa iraga maan kayu tapel suba pragat dalam bentuk rangda, perlu iraga ngulap, mersihin ke segara utawi ke bejian, kedas malu kayuné ling dija lekadné, mapan setiap tahun iraga pasti melasti, kedas dumun kayu niki ke bejian utawi ke segara, amet ikanang amerta Ratu Betara Dalem Segara titiang nunas, taruni Ratu, anggén titiang pelawatan ring Samsam. Jelas lekad niki. Ketika kayu punika ten jelas, ada metode yang lain lebih sederhana bisa dilakukan. Yén kayu puniki ten jelas, nampek mula kéto, berarti perlu sampun ada proses lagi untuk memperjelas kayu puniki, sehingga taru punika akan menyatakan legalitas sang sapasira ring dija kawitan Idaé. Pun, ci jelas niki, prosesnya jelas ketika iraga ngadegang pelawatan Ida Betara. Asapunika dumun, dané jero sareng sami, minab malih jebos wénten saur pitakén terkait tentang kewigunan, nilai fungsi dan makna barong punika, termasuk pekandelan, pekudan, permas dané jero mangku, termasuk dané krama sareng sami sané seneng kerauhan, utawi sané sering ketedunan, napi ké punika, ngiring sareng-sareng driki melajah angga, driki titiang lugrayang pisan, ten hana, tidak ada maksud untuk menggurui. Nggih, titiang berbicara berdasarkan atas sastra, berdasarkan atas dresta, berdasarkan atas pengalaman. Pengalaman punika yang titiang bagi hari niki untuk punapi? Untuk menjadikan diri kita menjadi lebih baik. Bahwa pada prinsipnya iraga magama, magama punika wantah magama tirta, mangda prasida iraga paras karos. Nggih, asapunika dumun, waliang titiang antuk pangénter duit. Inggih, nika wau sané Dharma Wacana sané kamargiang. Inggih sané mangkin galah katur niki, galah katur majeng Ida Dané sareng sami. Menawian wénten sané jadi jagi takénan, sané ten tatas, durusang medalan mangkin. Inggih, galah katur majeng ring Ida Dané sareng sami. Nggih, mic-nya. Suksma antuk galah katibun titiang. Kéwanten nawegang niki, titiang nganggén bahasa Indonesia manten nggih. Nah, niki titiang sering lihat ring, apa namanya, keseharian. Kerauhan, masalah kerauhan. Bagaimana cara membedakan yang betul-betul kerauhan dengan yang hobi kerauhan? Nah, niku. Nah, terus niki masalah juru sunggi. Apakah wenang juru sunggi nika bisa menari di saat, napi ada napak pertiwi niki? Apakah harus, tapi dados kelejang-kelejing bener gitu? Ah, cuman nika manten, suksma. Inggih, suksma titiang langsung nggih, jero nggih. Titiang cawis nggih, mangda suasana lebih kénten. Perbedaan kerauhan. Nah, manut ring sajeroning pamargi, wénten salah satu lontar krama pura ngraosang, yén ana wong manusa kerauhan, ngaku déwa, mapi-mapi déwa, rikalaning yadnya kang ginelar, wenang patut kapintonin, dasarang antuk napi, api, keris, utawi setiosnyané. Niki lontar niki ten tiang ngomong. Sastra niki. Yén manut ring sajeroning lontar keputusan rwa bhinéda tanpa sastra, duén dalem pakerisan. Yén ana wong manusa kerauhan ten mabener déwa, ngaku déwa rikalaning yadnya kang kamargiang kapastu pitung keturunan mati salah pati ulah pati niki. Sekala niskala maosang niki ampurayang ten tiang. Wah, biasa tiang kerauhan sing ja kéngkén. Karena investasi modal karma baik Anda masih. Ketika tabungannya sudah habis, pasti kal ngraratan ke keturunan. Kélingan. Apakah karma itu bisa dibagi? Pada prinsipnya tidak. Nyén sing nglaksanayang to kal makatan, kéwala kena iraga idup ring madya neraka, tetep karma sosial punika akan berdampak. To bapakné pidan bapakné mapi-mapi kerauhané panakné jani kena. Nah, pun, kian maksud dengan dampak karma sosial. Nah, kerauhan punika, punapi caranya membedakan? Titiang lali makta buku, titiang membuat salah satu buku kerauhan gitu. Kerauhan punika sampai saat niki belum bisa kita pastikan secara akurat. Karena belum ada alat yang bisa kita turunkan ke lapangan ketika nak kerauh jemak alat pasang punika, dija ja niki sekan kerauh napi ten, san. Ya, tetapi kita tetap membedah secara teologi, secara nilai filosofi, ampun secara nilai simbolik. Yéning ada nak kerauhan, pertama, dija niki kerauhan. Sira sané kerauhan, dalam rangka napi kerauhan. Pun, oh, contoh niki, ampun bedoh manggases. Ragané mangku dalem, dalang, maeka jati mawinten sampun dasa guna. Manggases jani tangkil ke samsam, SIM madué lengkap. SIM A, B, C terus lah ke samsam, mangkin wénten puja wali odalan. Titiang mrika jaga pacang sembahyang ke samsam. Pun kaplak lacur ngelangen titiang nyingak pura pelawat Ida Betara ring samsam. Kerauh titiang niki. Patut napi ten kanggo? Mangku dalem né. Madué SIM niki. Nangkil titiang ke pura dalem samsam, ke pura niki. Kerauh tiang. Manggases tuh, figur tuh, dan seterusnya. Kerauh, gitu kan. Nira makayunan, gitu. Harus ngadeg ke kéné gitu. Nah, ngucap lah tiang dan seterusnya. Patut napi ten? Mangku dalem né. Hah? Hah? Patut kanggo? Patut tiang kerauh ring samsam? San. San. Berarti titiang menyalahgunakan SIM yang tiang miliki, tilang tiang. Sira nilang sesuwun tiang. Berarti tiang ten teleb dados pemangku. Tiang udah ke samsam kerauh tiang nak sembahyang. Kecuali, nah, belum dané suh, kecuali dané jero mangku, para prajuru, mula men titiang. Pak Komang, rauh nyén ke samsam, niki wénten pejati, sekala niskala wénten sahatur, muda Pak, ngigel, ngigel tiang nyén ke samsam, mapiuning nyén sesuun tiang kal ngigel ke samsam, dan nyemak gaé kerauh dini. Kang udah niki, niki pejati Pak Komang kal iring titiang, muputan, nyarengin, nyaksian, napi-napi. Pejati niki kal matur kén sesuun tiang, itulah tugas titiang niki. Dan dados nyemak gaé lebih. Pun ketika nyemak gaé lebih, pasti berdasarkan kesepakatan situasi kondisi yang ada. Kéling dumun, pang ten ampah dadosnya. Di sanalah perlu ketegasan, kejelasan, awig duéné, ya, ketelitian daripada dané jan banggul metlektek, ya, jan banggul. Pemuda Komang main, nak éngkén lah, ning udiang mesti kerauh to. Mangku, ambil tirta nika kedis Komang. Sing nyak kerauh, aba ke jaba sisi, pecalang jemah aja. Nah, harus tegas. Bukan berarti kita tidak percaya sang sané kerauhan, kendati pun sudah memiliki SIM, mapan manusa ya, déwa ya, buta lan kala ya. Ya, diastun sampun mawinten maeka jati dan dados sulinggih, apakah dia bisa kerauhan bebainan? Bisa. Apakah dia bisa kekalan? Bisa. Karena manusia puniki terlepas kapining unsur panca maha buta. Élingan. Ya, pang ten iraga tersugesti, nah, iya nak pang gedé, iya nak dadi kéné, iya nak dadi kéto, deng awak nyen raga pastunya tan ada kéto. Pimalih jan banggul, jan banggul. Ki jelas tuh. Kerauhan nika pilah jero. Wénten kerauhan déwa, wénten kerauhan bebainan déwa, wénten kerauhan buta lan kala. Yén kerauhan déwa, niki peragian déwa, kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning persana Ida, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning prerencang Ida. Yén prerencang puniki glalang gliling, nyemak keris, utawi setiosnyané, ya, dia tidak akan apa-apa, memiliki SIM legalitas yang jelas. Kerauhan persana, masolah, matetayungan, ayu. Kerauhan déwa ring Sunan Agung, meneng, niki mateteges. Wantah jan banggul Ida Betara sané prasida natakang baos. Niki etikanya, susilanya, acaranya, SIM-nya jelas niki. Tempat studi kasusnya jelas. Kan di warung-warung kan, kecuali di warung benang odalan. Jadi niki, pang ten macecangkik ah. Nggih, di warung kerauhan, kemudian di warung kerauh, karena nak ngodal nika pura warung wastane. Beda urusan, ya di warung sedang mabelanja, matawahan, pimpinan mal, sing dadi tawah kerauh, boleh nika. Ya beda urusan. Pun kerauhan déwa nika kan. Apapun yang dihadirkan, lokasi, tempat jelas dan dia memiliki SIM dan tahu dia yang dihadirkan, dia tidak bisa apa namanya, menyetop yang dihadirkan, tapi dia bisa mengendalikan. Pun, wus nika ajak ngorta uning. Apa satuané tawang, tapi cangkemné tan bisa ngoyong, tanganné bisa ngoyong. Ki kerauhan déwa. Pun, wus sapunika yén kerauhan bebainan déwa. Sing madué tempatnya jelas, lokasinya jelas, acaranya jelas, upakaranya jelas. Ya, sané kerauhan jelas. Tetapi yang membedakan, ning, nangis niki, nira suksma karya sampun puput. Yén ten nira sané ngemit karyané déwaé, oh nang kocong, nang kelod, dajan puraé, delod umahé, kal ngaé jelék di puran ceningan, di umah cening, menyebutkan, menyudutkan, membuat prasangka tidak bersalah, itu bebainan tu. Éling kan? Sing ada Betara nyelék, diastun banyak Ida Betara seken nyelék. Sing ada Betara, kita kembali kepada barometer Tuhan Maha Pengasihan Penyayang, manut ring sajeroning Itihasa Purana duéné. Élingan. Pun, yéning kerauhan buta lan kala, ya, diastun madué sim utawi setiosnyané. Ngujar ala, ngujar apergas, ya, ngentung gamelan, ngentung banten, meca, meci, utawi setios, jeg buta lan kala betul. Ki yang berat, bebain niki jak buta lan kala niki, karena ketika dia kerauhan di tempat yang patut, di pura, berarti ada simbol di sana. Ada déwané makejang, gamelan déwané Aji Gurnita. Entungné gamelé kapastu kén Aji Gurnita. Jemak banten tag kapastu déning Sang Tarpéni. Antem pamangku kapastu déning Sangkul Petak Rare Angon. Kélingan, berarti kudang pamastu niki kena kéné kerauh niki. Utangné liu niki, niki yang akan menyebabkan sot-sot upadrawa kabasma dados niki. Karena dia mengkhianati akan proses ruang dan waktu. Dia mengkhianati simbol-simbol yang disucikan. Jadi melajah pang sing kerauh pamang mrisidayang ngudiang ten. Nah, kembali kepada niatan kita sendiri. Kal dot tedun apa sing tedun. Di atas kerauhan punika kabaos nadi. Nadi punika pengendalian dasa bayu, dasa guna, dasa aksara, pengendalian akan yang dihadirkan, sat waluya sidi ucap. To nadi. Pun tios kéweh nika. Berat nika. Pun sing punya nak bisa nadi, karena nika sidi ucap, bisa mengendalikan apa yang dihadirkan. Keperbedaan kerauhan. Nah, untuk supaya bisa mengetahui, mengantisipasi apa yang dilakukan, wénten sané kabaos simbol malih. Yén ada nak kerauhan, kak mangku matletek sareng permas Ida Betara, nyén kerauh to. Oh, prasadeg Ida Betara. Prasadeg néngkén né. Jelas, ambillah arak berem dumun. Niki, ong angkang kasol kaya swasti swasti sarwa buta kala ya dama sotra. Pun, eka Padmasari, dwi amertaning kaula busana, angwang telung sloki bang né kerauh to pang sing liu mabuk nyén. Ampun, dorong arak berem, niki simbol dua bineda ang kelawaning ah, pertiwi kelawaning akasa. Atur arak berem, subané atur arak berem, atur kukus pangarum-arum, asep menyan majagau utawi dupa, wus nika wau ngangken raga. Sira siki sané tedun. Pun, ngangken raga dumun, tiang Ratu Ayu, Ratu Gedé, Ratu Mas, siapa yang dipercaya nika, panten nyanan Betara dari Sabang sampai Merauke, tedun niki. Berat mangkué. Ya, nikalah tujuan jan manggul uning. Di sampuné tedun, jan manggul uning ampun kebiasaan niki. Makayuné sekar mas, sekar bang, makayuné napi, utawi setiosné, ki uning jan manggul, wus sapunika, napi niki wénten kamereban utawi napi Ida Betara ledang tedun, wénten cecirén. Wus nika sineb ampun, nyinebné dados ban segan. Nggih, dados napi ja tergantung resta sima duéné. Pun nika yang untuk mengklaster, untuk mengantisipasi ketika ada nak ketedunan. Ketika suba atur kéto, sing masih nyak sadar-sadar, éngkén carané. Jadi jero mangku, pecalang, bakta ke sisi Wayan. Besing benah né, pecalang, siram ban tirta atau air, buatkan dia rasa basah dalam diri, pang emosi ya, pang redam, stres, belusin ya, bila perlu ya galon. Pasti buta lan kala nika sifatnya emosi niki to, nggak senyap dingin niki. Ah, siram ya. Dan masih nyak sadar, berikan kejutan rasa sakit. Hati-hati HAM. Masih raga kena tuntut. Jempolnya bedik, kupingnya bedik, di mana yang daerah sensitif, pang kejut, aduh, sadar ya. Kalau itu dibiarkan, tetap terus-menerus ngentasin Pasar Agung pasti buduh betul, sing ngidang seger. Dan tiang raosan sastra raos nika. Yén don bukti dados, buktiang jani kerauh terus. Mau kerauh gitu kan terus mah di pura. Éngkén dadinné bulan dong dina. Seken buduh pusing. Oh, Oh, kéto carané mutiang édot melajah, terawang buduh atau seken ya sing. Perlu pembuktian kan sapunika. Kembali kepada keyakinan serada iraga. Ki, pun buatkan dia kejutan sedikit rasa sakit biar dia tahu tentang kondisi seperti nika. Berarti ketika kasus nika terjadi, mangkin punapi awigmaosan, janten wénten paruman, oh, pendekatan secara psikologi sekala dumun. Keluarga nang kelor mai malu né, muda panak terus kerauh gén pendekatan dumun secara kekeluargaan. Nah, kéngkén lah né panak adi kerauh gén ada masalah lah né di sekolah né, ada utang piutang, ada masalah keluarga utawi setiosnya né. Ketika tidak ada masalah, baik-baik saja secara sekala, mangkin napi perlu ragané, dija tadi kasus niki di Pura Dalem terus kerauhan, ragané terus punapi perlu mabayuh, perlu melukat, perlu mabersih, perlu tuturin. Ya, absen jalan. Bin 6 bulan, bin 1 tahun, udah aling Pura Dalem, panak nang kelor terus kerauh gén niki, sekalané ajak murta, disubané dekat, diedukasi, diberikan pemahaman, baru dilukat, dibersih, mabayuh, mawinten. Setelah mawinten, mabayuh, kal dadi mangku, ten. Carikan semumum dumun. Pandan ujug-ujug panak dadi mangku, kesiapan mental dumun. Ampun, disubané kira, kaplak lacur, sabo aliang semumum, bom bersih, biin ya terus kerauhan, wau ditingkatkan, kal dadiang apa niki? Prasadeg, permas, pebudan, utawi sira. Kaplak lacur sudah ditingkatkan pawintenan, nu masih kerauh tan ngangken raga, nika kemawastané kaiangan. Dedarin wastané nika. Pun dia tidak menyebutkan nama, dia akan kerauhan dengan SIM yang jelas, ia sing ngadeg-ngadeg. Niki nak kencang keselang wastané, biar dia nyelang, biar dia nyelang. Nika tidak terlepas daripada kelahiran. Oh, panten raga setiap nak kerauh, nyanan raga salah tampi, bakat pecik nak ten ada sapunika. Nikilah etikanya kita menghargai sang sané katedunan. Pun, nika tidak terlepas daripada garis tangan, buah tangan, dan campur tangan. Ke tentang kerauhan, bebainan, utawi setiosé, juru sunggi wajib bisa menari. Cira kéh nika titiang. Titiang Komang Gases, dados juru sapuh ring Pura Dalem, titiang harus melajah. Kéngkén sesanané dadi mangku dalem, sing dadi ulian sekala dot gén karena tepuk sesari gedé ten. Sing ulian dot gén karena perintah gén rama gén beli, mak gén dadi mangku ten. Nika harus ada kesiapan mental sekala niskala. Pun, di sampun punika, mangkin Komang Gases kasudi dados panyumbu pelawatan Ida Betara ring dalem. Sing bisa ngigel nih, kéwala sekalané keluarga krama bersepakat. Niskalané Ida Betara bu ngemang stempel nih, éngkén dék nih, melajah. Menten kénten tan anggon genah tiang lah SIM. Tan maguna SIM tiang niki. Asapunika sekala, niskala, melajah kadung tuna ben kebiasaan. Jelék ngigel, yang penting ada niatan napi malih sampun berumur. Kita tidak bisa memaksakan. Ya, melajah minimal lah bisa ngebat. Oh, yang matetayungan, maegolan utawi setios minimal bisa bedik. Bas belog aja dalam tanda kutip sing bisa, makané ngalih juru solah, juru ayah. Tiang sing sajan bet tiang berdua niki men ada pengganti ganti bet tiang, men sing kéto aliang cep juru solah, ki masuk juru solah niki. Pun masuk dalam tatanan napak pertiwi. Ketika masuk dalam tatanan sakral, ngaturan penyambelihan, ngaturan banten, ganti dengan penyumbu yang asli. Bedakan nika. Pun yén nu truna, nu gedé bayuné melajah. Pang sing ngorta gén dadi tukang sunggi, ngorta gén dadi pamundut, kéwala esensi daripada pamundut nika ten uning. Maka sekadi atur tiang wau, sira kéh nika titiang. Titiang wantah juru sunggi Ratu Ayu Mas Alit. Sané linggih ring contoh ring Pura Dalem. Sira kéh dalem wantah pragian Siwa, sugra pukulun Ratu Ayu Dalem sané ngwawa riki. Sira kéh titiang, titiang Permas juru sunggi Ida Batara, mundut Ratu Ayu Mas Alit. Napi artinné nah? Ratu, raja, ayu, jegég, bagus, mas artinyané kebisan, sudah melampaui. Alit raga cenik, kéwala kéngkén raga bisa nuturin gumi. Ke secara teologi dumun, wau letakang, sira sané ngiring tiang niki. Napi indik kawigunan Ida Batara, niki nelaban. Ya, bukan hanya sebatas iraga tukang pundut nih, juru sunggi nih, biasa matebekan. Tan. Bé pidan ada nak mapi kerauhan, orin carané pang tembus. Tan ada nak kerauhan nika. Ampura puniki, yén nika raosan aja wéra, Kendantipun di Kerambitan, di Tabanan terkenal dengan barong sepak utawi barong tektekan. Rangda tektekan, rangda sepak nika hanya mengkhusus nika. Siapapun yang diceg kidang Ida Betara, oh, mrasidayang. Yén tak ulah aluh, ulah aluh niki kita mrasidayang. Mentung idang sing Belanda sing makelo riki. Karena ayu wera. Ampun, SOP-nya jelas niki, aturannya jelas niki. Ya, niki ring daerah Tabanan puniki terkenal dengan rangda tektek, terkenal dengan barong sepak, dengan keteguhan, tapi nika ada proses, bukan sembarangan. Pun, kielingan dumun, alon-alon, tatkala jaga pacang nedunan juru sunggi, wajib, wajib. Nggih, mangda uning ring sioraning sesananing dados juru sunggi. Diastun tuna pin kebiasaan, yang penting ada usaha niatan untuk belajar. Minimal ngucap bisa. Oh, mangkin Ida Betara jaga pacang napak pertiwi. Pang ten nganggon ucap-ucapan mula kéto. Niki nak napak pertiwi dalam rangkaian napi? Oh, niki napak pertiwi nak macaru nangluk merana, berarti muliang buta. Pun, ya, muliang desti, muliang bebaenan. Oh, niki, oh, Ida Betara napak pertiwi dalam rangkaian napi? Nyalonarang. Berarti ucap-ucapannya terkait dengan lakon yang dibawakan. Dan dados riwijil sira Betari Durga matembang ni calonarang matembang Betari Durga. Jeg buin mani maintar. Ucapné kénten. Bénjang jaga pacang ke segara. Ucapné sapunika, san, matiosan. Yé, yén calonarang, ya, jadi kalau napak pertiwi, sira calonarang matembang Betari Durga. Lenda, lendi, kandi, goyang, sisia, masawang dana. Kaya ucapné. Béh mani nak kal nyamléh, para watekin, wong sang kala buta jangkitan sumunu mari sira sang bulu kala dengan dan seterusnya, pemulih ta, iki tadah kenang sajinira. Lén ucapné, ya, perlu melajah. Belog tiang ten uning napi tunas kan sesuunané, duh Betara ngudiang pilih tiang nak belog sing bisa apa? Cén tiang pang dueg, pang tiang lah kesidian, pang lah tiang taksu, sembahyang yakin kan Ida Betara, itu yang dimaksud dengan agama keyakinan bahwa Ratu Ayu sané kairing titiang harga mati. Da tunas tuntunan, ambil simbol malih, sekar pucuk bang, yén jejeh gén bayu ngigel, celak di prarai, tunas ajeng pangelah bayu. Otak puak dén, ambil sekar jepun Bali, getak di prarai belawah dén, suud sembahyang, jemak ajeng pangelah peminah sané becik. Simbol malih, simbol-simbol yang sudah disakralkan dan diyakini akan memberikan kita jalan yang baik. Ki menang patut kesungkemin, yén nika tidak dijalankan, ampurayang, ila-ila dahat pasti. Nggih, suksma. Nggih, niki terusan pun dua pertanyaan niki, Jero Mangku Dalem sareng Jero Mangku Kerti. Nggih, terus Jero Mangku. Jero Mangku Dalem. Nggih, titip. Pesengan adan titiang I Wayan Sukada. Dados juru jan banggul ring Kahyangan Dalem Samsam. Sané wau titiang sampun miragi napi sané kapicayang ring Dharma Wacana sané mangkin titiang nunas. Sané patut santukan titiang dados juru sapuh jan banggul ring Kahyangan Dalem kaliwat nambet. Sané mangkin titiang ngrauhang pitakén, santukan ring Désa Pakraman Samsam, titiang madué Ida Betara Tapakan lelima sané sering kawastanin Panca Durga. Sakadi wau énten sampun karauhan ring Sang Cayang Dharma Wacana, ané ireng, ya badeng, ané badeng, ané ireng, ané kuning, ané ita, nika. Pinunas tiangé mangkin, napiké santukan ring Ida Betara Tapakan puniki sané paling lingsir kawastanin Niang Sakti. Ané marambut petak kawastanin Niang Petak. Ané marambut kuning, pita, bang, bang. Ireng, ireng. Kémaon, titiang nunas sané mangkin, napiké patut Niang Lingsir nika marambut poléng atau brumbun. Nika sané tunas tiang. Ping riin. Ping kalih, niki titiang alur. Wénten sakadi dumun, sané wau lantar wénten sampun karauhan napak Pertiwi, kémaon ring rungked Désa Pakraman niki wénten kawastanin napak siti. Ring dija ké perbedaan napak siti ring napak pertiwi punika? Santukan titiang ngiring ring Hyang Dalem nika kamar kali. Nika ping kalih. Ya. Ping tiga, ritatkala Désa Pakraman titiang wénten pakayunan pacang ngodakin Ida Betara Tapakan. Napi ké patut ring lingga genah Paduka Betara ring Kahyangan, napi ké patut ring sang ngodakin nika umpamanya dija di Samsaman, ring pakubunan Samsaman nika patut diodakin. Napi ké ring Kahyangan. Nika tunas. Ping empat. Ya, empat niki dia pertanyaan. Ya, dados apa? Kecil, dados kecil. Ya, kita pertanyaan, dan wasané dalam betul. Ping empat puniki, ngéten. Ya. Niki malih siki. Pesuang malu kerjaan dia. Ping pat, sakadi wau sampun kanikan pesengan Ida Betara Tapakan, wénten Ratu Ayu, wénten Ratu Mas Calir, wénten kémaon. Iriki sané sampun arepin titiang niki atau ané sampun mamargi ring Désa Samsam nika, tetep pesengan Ida duké ngratep nika ten wénten pawarah-warah ring Ida Pandita sané ngratep, kémaon ring Kahyangan puniki kapesengan Ida Biang Lingsir, Ida Biang Petak, Biang Pita, Biang Bang, Biang Ireng. Sakadi wau sampun wénten ring Dharma Wacana punika pesengan ké? Mohon titiang ten inget napi kadén sané wau nika. Pesengan-pesengan Ida. Nika. Nah, yén kapadados tunas titiang, santukan ketah sampun ring masyarakat. Kapiragi Ratu Hyang Sakti, Ratu Hyang Petak, napi ké patut tetep nika anggén titiang. Napi ké gentosin pesengan sakadi tiang anak cerik. Sampun tiang ngaé akte kelahiran, berubah dengan tiang sada tiang niki, pengadilan dados tiang. Kémaon, tiang nunas niki, napi ké wénten upakara, upacara sané patut margiang titiang, ritatkala sané yéning wénten pesengan nika kanggén menék-menék puniki. Nah, nika patakén titiang sampun papat. Bin jebos yén wénten malih, bin jebos malih aturang. Inggih nika dumun, Jero Mangku nggih sampun catet titiang niki. Kurang lebihnya nika sané mangkin galah aturan titiang, majeng ring Jero Mangku Orti nggih, terus galah katur. Inggih, suksma, pangénter inggih galah iwal titiang. Niki Pak Komang nggih, Indrawialan SSN. Yang Mangku Werdi, kalau di udara yang disebut Mangku Perak, niki putih kocap ngéten. Menawi kada seneng berikeran, tiang pasti dikenal. Inggih, patakén titiang niki. Sawénten tapakan pelawatan Ida Betara ring Samsam niki. Ampura niki, Ida Dané krama sareng sami, menawi salah satu niki dumun di tahun 2003 niki. Titiang dados penjuru, nah, sareng niki Ida Mangku wénten pelawatan Ida ring Kahyangan Dalem, kémaon daweg nika lusa. Raris, prajuru daweg nika ring bulan Maret 2003, Dadosné titiang nangiang tapaan wénten wantah kekalih dumun, santukan nika wénten kekalih. Nah, sakadi pitakén wau Jero Mangku Dalem, sané daweg nangiang pertama nika matiosan rambut. Nah, sané dumun Ratu Niang Lingsir nika marambut putih. Nika awalnya di tahun 2003. Raris sané nomor, wantah kekalih dumun, kénten Pak Komang niki marambut boléng. Nah, raris perjalanan di tahun berikutnya, raris nangiang malih tiga, nah nika berubahlah tatanan rambut. Nah nika sakadi wau pitakén sareng Jero Mangku, punapi perubahan nika, nah wantah ja sampun ngamargiang indik pawasupati lan ngrehan. Nah nika pananggi, napi patut, napi iwang, santukan nika sané kapertama. Raris kaping kalih, napi mini parab ampun sakadi wau. Indik ngrehan. Napi wénten jangka waktu menawi waktu ngrehan nika, contoh, mangkin ngrehan malih 5 tahun, malih ngrehan, atau wénten niki runtuh pinaka kekerep Ida. Wantah nika patut ulapin manten, napi patut ngrehan malih. Napi malih wénten pelawatan Ida, tapaan Ida Betara, wénten sakadi pongpong bikul menawi. Nah, nika wantah patut ulap ambil menawi melaspas napi ngrehan. Nah, nika mangda sami tatas uning. Nah, sakadi wau tatanan sakadi SOP, sané cén sané patut menawi, nah, nika tunas titiang. Inggih, wantah punika, menawi kirang langkung titiang matur, tunas ampura. Suksma.